Mae'n bwysig iawn bod ni yn hyrwyddo Gymraeg mewn gofal iechyd. Mae gallu defnyddio'r iaith mewn gofal iechyd o'r pwys mwyaf dyn ni'n gwybod yno dystiolaeth. Mae'r efyrddau gwyn yn ffordd ddigidol o arddangos gwybodaeth am gleifion ar y wardiau, fel bod staff clinigol yn gallu gweld statws claf ac yn gallu gweld gwahanol nodweddion am y claf hwnnw. Un o'r pethau hynny ydy'r Gymraeg, felly os yw claf yn siarad Cymraeg, mae modd i'r staff gofnodi hynny ar eu cofnod electronig. Mae hwnna'n golygu yn bwysig iawn bod pob math o gynulleidwyr yn gallu gweld ysgiliaeth y claf neu anganiaeth y claf. Nid yn unig nyrsys, ond fferyllwyr, therapyddion a meddygon o bob gradd hefyd wrth gwrs. Dyn ni'n gwybod y dystiolaeth ar hyn y bryd bod yn cael ei defnyddio, achos dyn ni'n gallu canolawdu ar y system yna, ni'n gallu gweld pwy sydd wedi cael y cofnod yna wedi ei ddiweddaru. Fi'n credu bod yn bwysig iawn bod yna rhywbeth ddigidol ar gael. Mae pobl yn gallu gweld yn weledol yn amlwg iawn ar y cynrychioliad gweledol yna, felly wrth i rywun fynd mewn i ward neu edrych ar y gwaith papur i weld lle mae cleif yn hynny, mae'n amlwg iawn bod y person yn gallu siarad Cymraeg o edrych, maen nhw'n gallu gweld y tocyn Cymraeg na yn syth. Mae'n wir yn golygu bod yn cymryd un clic a dyma ni. Mae Cymraeg jyst yn rhan o hynny, so mae'n rhan o gofnodi anghenion yn gyffredinol ar y cofnod yna. Dwi'n Gymraeg ddim yn cael ei thrin yn wahanol i'r anghenion eraill ni, mae'n cael ei weld fel rhywbeth pwysig iawn a broffail y claf hynny yn ddigidol.